Aracımız Megane 2 2004 1.6 benzin motor. Müşterimiz Bursa'dan işletmemize geldi arkadaşlar. Aracımızın kilometresi 206.000 arkadaşlar. Müşterimizin başlıca şikayetleri: yatak sarmış olabilir, rolanti dalgalanması, frene basınca titreme, balata kontrol, antifriz koyulacak. Antifriz ön koltukta müşterimiz kendisi getirmiş arkadaşlar. Aracımızda bir yatak sesi var. Ahmet geç çalıştır bakalım, sesi duyalım hep beraber. Sesi dinletelim arkadaşlarımıza. Evet. Bilgisayar önünde olun. Aracımızı çalıştırdık arkadaşlar. 2000 devirde dur. Gazla. Şakırtı sesleri geliyor arkadaşlar. Kameraya ne kadar geliyor bilmiyoruz ama bak duyuyorsunuz. Açılınca daha net belli olacak arkadaşlar. Öncelikle aracımızı koruma altına alıyoruz. Akü beynimizi söküyoruz. Aracımızdan akümüzü ayıracağız. Akü muhafazamız sökülüyor. Akü muhafazamızı söktük. Civatalarımızı kaybetmemek için tekrar yerine koyduk arkadaşlar. Hava filtre kazanımız sökülüyor. Hava filtre kazanımız söküldü. Bobin tesisatımız sökülüyor. LPG enjektörümüz sökülüyor. LPG enjektörümüz sökülüyor. Ya baba şuradan şeyini aç işte, sök ya. Biz mi öğretelim baba bu yaştan sonra, anlamadım ki. Anlamadık ki diyorsa yani. Şu bizi bitirecek. Aynen şu cam sileceği. Enjektörlerimiz, mapımız, filtremiz hepsi ayrıldı. Bilal Usta bakıyor bir sıkıntısı var mı yok mu Bunların diye. sıralamaları var. Bir bu taraftan başlıyor. Yoksa diğer türlü karışık takarsanız araba tekleme yapar. Bunların Gazda. sıralaması var arkadaşlar. Birinci buradan başlıyor. Bak şurada yazıyor 3. 3. 2, Görüyorsunuz 1 bakın numaralı. arkadaşlar. 3 yazıyor. Bak 2 Ya yazıyor. keskiyiz. Bu sıralamayı doğru takmadığımız zaman araç tekleme yapar gazdayken. Problem yaşarsınız. Hepsinin sıralaması var arkadaşlar. Bakın. 2. Bakın 3. Arkadaşlar tesisatımızı ayırmaya başladık. Görüyorsunuz. Tesisatta şu anlık bir problem gözükmüyor ama karşımıza çıktığında ileriki süreçlerde size de göstereceğiz. Bu aracımızı lifte kaldırıyoruz. Bilal Usta tesisatın bir kablosunun alt tarafta olduğunu söyledi. Onu sökeceğiz. Alt muhafazamızı söküyor Bilal Usta. Dediğim gibi tesisat kablosunu sökmek için arkadaşlar. Muhafazamız söküldü. Arkadaşlar Bilal Usta'nın elini görüyorsunuz. Alttan kendine bir pozisyon yarattı. Oradan bir açıklıktan tesisatımızın kablosunu sökmeye çalışıyor. İnşallah başarılı olur. Bilal Usta'ya bol bol dua gönderelim. Aracımızı liften indiriyoruz. İşlemlerimize üst taraftan yani devam edeceğiz. Bilal Usta kabloyu söktü arkadaşlar. Tesisatımızın söküm işlemleri devam ediyor arkadaşlar. Marş dinamomuzun tesisatı sökülüyor arkadaşlar. Tesisat söküm işlemlerimiz devam ediyor arkadaşlar. Radyatör üst hortumumuz söküldü. Tesisat aradan geçtiği için mecbur sökeceğiz. Tesisatımızın arasından geçtiği için Bilal Usta mecburen sökmemiz gerektiğini söyledi. Su çıkıyor mu Bilal Usta? Yok. Pek fazla su çıkmadı Evet, galiba. Çünkü üst hortum, alt hortumu açmadık daha. Üst hortumdan genelde zaten su çıkmazmış arkadaşlar çok fazla. Alt hortumdan çıkarmış. Birazdan alt hortumu da açacağız. Evet arkadaşlar Bilal Usta büyük bir savaş veriyor tesisatı ayırmak için. Az kaldı diyor kendisi, bir şey kalmadı. Abi diyor, halledeceğim ben diyor. Benim elimden hiçbir tesisat bu zamana kadar kurtulamadı diyor. Tesisatımızın %99'luk kısmını söktük. Son kablo kaldı. O da Son bir kablo kaldı, o da şase kablomuz. Şimdi Bilal Usta onu da sökecek. Dediğim gibi arkadaşlar Bilal Usta'nın elinden hiçbir tesisat kablosu kurtulamaz. Hiçbir. Biz de biraz yardımcı olalım, çorbada tuzumuz olsun. Aha.
Traversimiz söküldü arkadaşlar. Ben yemek molasındayken Bilal Usta çoğu parçayı sökmüş. Alt takımda işlemlerimiz başladı. Aracımızı lifte kaldırdık. Sağ aksımız ayrıldı. Şanzıman yağımız boşaltılıyor. Motor yağımız boşaltılıyor. 1, 2, 3. Ben açarım. Çok pis olmuş arkadaşlar. Zif gibi. Aynı dizel araç motoru yağı gibi. Egzoz manifoldumuzu egzozumuzdan ayırıyoruz. Pozisyonumuzu aldık arkadaşlar. Şimdi motorumuzu indireceğiz. Bilal Usta pozisyonu aldı arkadaşlar. Şimdi söküm işlemlerine başlayacak. Gireceğiz aşağı. Aracın motorunu aşağı indirecek. Kendisi de çok mutlu. Bilal Usta tabancasını hazırladı arkadaşlar. Motor kulağının bağlantılarını söküyor. Diğer motor kulağımızı da söküyoruz. Motorumuzu boşa düşürdük. Şimdi lif yardımıyla masamıza indireceğiz. Bekle. Motorumuzu indirdik arkadaşlar. Araçla tamamen bağlantısını ayırdık. Motorumuzun parçalanmadan önceki son görüntüsü bu şekilde. Bilal Usta söküm işlemlerine başladı. Üst emme manifoldumuz sökülüyor. Manifoldumuzu söktük. Trigger kapağımızı çıkarttık. Bilal Usta şimdi trigger'e müdahale edecek. Trigger'in sentezinde herhangi bir kaçışlık var mı Bilal Usta? Toplarken olur. Gerek yok bak. Motor yaptı. Anladım Bilal Usta. Gergi bilyamız söküldü. Şimdi Bilal Usta kayışımız ve gergimizi inceleyecek. Ses var mı Bilal Usta? Ses yok da bunları değiştireceğiz bile. Çünkü set geliyor. Dış ve kayışta çatlamalara başlamış. O da değişti. Çatlamalar başlamış dedi ve kayışımızda. Evet. Şarj dinamomuz sökülüyor. 2 tane cıvatamız var arkadaşlar. Söktük. Bir cıvatamız daha varmış. Bilal Usta onu da şimdi sökecek. Klima kompresörümüz tamamen yerinden ayrılacak. Klima kompresörümüz yerinden ayrıldı. Trigger kayışımız sökülüyor. Kayışımız çok da eski değil ama kayışımız sertleşmiş az bir şey. Değişecek. Sertlik var kayışta. Tamam. Bilal Usta kayışımız değişecek dedi. Sertleşmiş. Bilyalarda uğultu var mı diye kontrol yapıyor. Yağlı kasnağımız sökülüyor. Bez verin. Devir daim su pompamız söküldü. Görüyor musun? Bayağı kireç toplamış. Bayağı var. Bayağı bir kireçli olduğunu söylüyor arkadaşlar Bilal Usta. Bu da devir daimimiz. Çürüme var mı Bilal Usta? Ufaktan bir uğultusu var. Bak buralarda. Çürümeler de başlamış galiba. Uğultusu da var ufaktan. Ufaktan az da olsa bir uğultu da geliyor. Değişeceğini belirtti. Krank dişlimiz söküldü. Egzoz manifoldumuz sökülüyor. Egzoz manifoldumuzun kapağını çıkartıyoruz. Cıvataları ayrıldı. Şu an egzoz manifoldumuzla karşı karşıyayız. Manifold buradan çatlamış. Bak. Manifold çatlamış arkadaşlar. Tam Bilal Usta'nın gösterdiği yerde. Ben de size parmağımla göstereceğim. Bak nasıl çatlamış, kimisi. Görüyorsunuz çatlak var. Manifoldumuzu söktük. Şuradaki yağları görüyor musun? Evet. Çatlama diplerinden al. Yağ kaçağı var diyorsun. Bunlara bak
Bakacağız. Toplarken artık bunları hallederiz. Toplarken Bilal Usta bunların kontrolünü yapıp düzelteceğimizi belirtti. Devir daim arka su borumuzu söküyoruz. Bilal Usta değişeceğini belirtti. Şimdi Bilal Usta kürbütör kapağımızı sökecek. Kapağımız yerinden ayrılıyor. Ayrılamıyor. Kapağımızı ayırdık. Bilal Usta ile bir inceleme yapalım. Eksantrik millerimiz ayrılıyor. Bilal Usta incelemeleri yapacak. Beraber inceleyelim Bilal Usta. Şu milde bir şey gözükmüyor. Tekrar bunlar kapakçıya gidecek. Tekrar bir gözden geçecek miller. Bilal Usta birinde bir şey gözükmüyor dedi ama tekrar kapakçıda da Bunda da bir şey kontrolünü gözükmüyor. yapılacak. Kapakçıya gidip tekrar incelemeleri yapılacak tabii ki de. İkisinde de bir problem yok dedi Bilal Usta ama garanti olsun diye kapakçıya gittiğinde tekrar bir onlar da kontrol yapacak. Arabanın orta egzozu değişecek. Çürük zaten kombi. Burada patlak. Orta egzoz takısı kopuk. Burada. Egzoz takozumuz kopuk dedi. Bu da değişecek. Sadece iki tutuyor. Yani bu değişecek. Arkadaş normalde bak gel buraya. Bu sıkıntı yok. Tamam. Burada problem yok. Bunda problem yok dedi arka Orijinal egzozda. kendi egzoz su deliği oluyor. Boşaltsın diye. Onda bazı müşteriler diyor mesela benim arabam diyor egzoz patlak diyor. Buradan su damlatıyor. Çok az bir şey. Arabanın kendi orijinal. Egzozun çürümemesi için. İçinde su kaldığı zaman çürümüş oluyor. Başka bir şey yok. Üstten de kaçırıyormuş zaten. Alınacak diyelim böyle. Orta değişecek. Tamam. Orta egzozumuz komple değişecek dedi arkadaşlar. Balansla beraber. Zaten patlağı da gösterdi. Ben de göstereyim size. Silindir kapağımızı yerinden ayırıyoruz arkadaşlar. Kapağımız ayrıldı. Ustamız incelemelerini yapıyor. Güzel. Kapağımızda çürüme falan yok. Kapağımız düzgün dedi. Herhangi bir çürüme olmadığını belirtti. Yüzeye temiz. Kapakçıya götüreceğiz. Sibopları falan bir kontrol ama bir kontrol yapılacak kapağın. Kapağı kapakçıya gönderdiğimizde bir kontrolünü yapılmasını gerektiğini belirtti. Contamızı inceliyor. Conta yanma falan yok arabada. Contada herhangi bir yanıklık olmadığını belirtti. Ama sorunlarımız burada. Asıl sorunumuzun motor ve pistonda olduğunu belirtti. Zaten pistonun içini de göstereyim size. Birazdan daha iyi göreceğiz. Birazdan daha net göstereceğimizi belirtti. Marş motorumuzu söktük. Şanzıman bağlantılarımızı söküyoruz. Şanzımanımızı motorumuzdan ayıracağız. Şanzımanımız ayrıldı. Şanzıman bilyamız ötüyor. Zaten sesi duyuyorsunuz. Bakın arkadaşlar. Bayağı bir ötüyor. Değişecek. Var oğlum yataklarında bir şey var evet. Bak, Evet. bak bundan yap bir. İkisinde de var. Lık boşluk var alttan yataklarda. var. Aç çevir bakayım ön taraflara da bakayım. Efendim Kadir abi. Fazla çevirme çalışır oğlum. Tamam ileri geri. Bakayım. Kadir abiyle konuşma abi. İkisinde gözüküyor. Buradan. Alttan açalım belli olacak. İyi. Klapaj yapmamış buradan. Bundan da yapmamış. Ama biraz bir yağ yakma varmış arkadaşlar. Evet. Baskımız sökülüyor. Bilal Usta kontrolü sağlıyor arkadaşlar şu an baskının. Baskı değişecek. Değişecek. Zayıf. Az yani az baskısı. Baskısı kalmamış dedi. Bilyası da bozuk olduğu için tamam değiştirmenin daha sağlıklı olacağını söyledi. Şimdi volanımızı sökeceğiz. Volanımızı söktük. Evet, yağ kaçağı var. Keçede yağ kaçağı var arkadaşlar. Karterimiz sökülüyor. Kürbütör kapağımız çıktı. Bilal Usta kontrolleri gerçekleştiriyor arkadaşlar. Herhangi bir problem var mı Bilal Usta? Sen niye söktük motoru? Yatak çizmeye başlamış bak. Ercan Usta yataklarımızı inceliyor. Bak bu yatağı çizmiş.
Yani yatak dökecekmiş. Şimdi bir baş bir de şuna bak oğlum. Aynı dediğimiz gibi mi? Şunu bir çıkartayım komple. Pistonları. En başta Ercan Usta'nın gösterdiği bir yatak zaten çizik çıktı. Şimdi diğer yatağı da kontrol ediyoruz. Bir de piston kol pimlerine de bakacağız. Ercan Usta kolları da kontrol ediyor. Çekmanlar bitmiş. Segmanların bitik olduğunu belirtti. Bu kol sağlam. Çarpıyor mu bir yere? Gel. Lan ne oluyor susuyor? Bir çoğalıyor, bir azalıyor. Ne oluyor öyle bir? Yapay yapmış görüyor musun? Etek vurmuş yani bize değil. Bunda. Bu da. Bu da etek vurmuş. Ama çok az. Kollarda problem var mı? Yok. Bu yatak da aynı şekil. Görüyor musun? Yatak dökmüş. İnşallah krankta Problem yok. problem yoktur. Fazla. Görebiliyor musun? Ercan Usta krank ve yatakların çizik olduğunu belirtti. Krank inşallah kurtarır. Efendim oğlum? İnşallah krankı kurtarırız arkadaşlar. Civata bir tane yalama galiba. Çizik hep. Bunda da çizikler mevcut arkadaşlar. Kollarda bir problem yok ama yatakların çoğu gitmiş. Hepsi gitmiş. Onu artık rektifiyeci karar verecek. Rektifiyeci detaylı incelemelerinde kendisi karar verecek. Kalan yamukluk. Ercan Usta yamukluk var mı yok mu diye kontrolünü sağlıyor. Yok. Herhangi bir yamukluk olmadığını belirtti. Gözükmüyor şu an için. Var. Gezme var. Biraz fazla boşluk var. Evet. Ses Gezi yaptırıyor. aylarında. Gezi aylarında boşluk olduğunu söylediler. Bak ileri geri. Bayağı olmuyor. Bunun da ses yapabileceğini belirttiler. Tamam. İnceden yatak parçaları. Kartın içine hafiften yatak Bu da dökmüş. sallıyor. He, sallamıyor, söylüyor. Ama motorumuz yağ yakıyor. Sana kurum bağlamış. Yağ filtremiz sökülüyor. Bu civatayı niye koymuşlar bir de? Ne işe yarıyor bu? Titriyor ya. Krank kilitliyormuş. Motorumuzu tamamen parçaladık arkadaşlar. Rektifiyeciye gitmeye hazır. Direksiyon kutumuzu bağladık. Traversimizi bağladık. Birazdan tekerlerimizi falan da bağlayıp aracımızı dışarı atacağız. Motorumuz rektifiyeden geldiği zaman işlemlerimiz devam edecek. 16 Aralık Pazartesi gününden herkese iyi akşamlar. ...28 Ocak Cumartesi gününden herkese merhaba arkadaşlar. Aracımızın motoru geldi çok şükür. Motorumuzu toplamaya başlayacağız. Motorumuzun açılışı gerçekleştirildi. Sırasıyla motorumuza yapılan işlemleri sıralayacak olursak... ...krank polisaj, rektifiye, honlama, yüzey taşlama, anakarteri, piston çakımı, piston tepe ölçümü, motor montaj, kanal yapımı olarak işlemleri ustalarımız gerçekleştirmiş ve bizlere teslim edildi. Şimdi biz de motorumuzu toplamaya başlayacağız. Aynı zamanda motor parçalarımız da temizleniyor. Krank kapağımız temizleniyor. Marş dinamomuz temizleniyor. Marş dinamomuz temizleniyor. Krank kapağımızı telliyoruz. Yeni yağ pompamız, yeni zincirimiz takılıyor. Karterimiz telleniyor. Volandımız temizleniyor. Kaslağımız temizleniyor. Keçemiz değişti, grand kapağımız temizlendi. Şimdi montajı yapılacak. Montajımızı yapıyoruz.
Sentin ver. Kaça? Kran kapağını takarken sıvı conta sürülmüyor. Sadece üst bölgesine sürülüyor. Onda kaçak olduğu için, yağ kaçağı olduğu için. Tam bu noktada oluyor genelde ve dengeli takmak lazım. Blokla 0'a 0 olması lazım. Yağ pompasına yağ çektiriyoruz. İlk başta sıfır olduğu için, içinde hiç yağ olmadığı için yağ çektiriyoruz. Yağ filtre yuvasından yağ gelene kadar bu işlemi yapacağız. Yani ilk çalışmada ses yapıp da bizi korkutmasın diye. Yağ filtre yuvası da şurada. Burası yağ filtre yuvası. Üstten yağlama gerçekleştiriyor. Bak yağ geldi. Tamam. Şu an işlem tamam. Pompamız çalışıyor. Emme manifoldumuz temizleniyor. Kartel contamızı oturttuk. Şimdi montajını yapıyoruz. Kartelimizi kapattık. Şimdi sıra cıvatalarını sıkmaya geldi. Kartelin cıvataları sıkılıyor. Şanzımanımız temizleniyor. Bunu temizleyen adam kör oldu. Arka grand keçemiz takılmadan önce gresliyoruz. Sonra takıyoruz. Yeni yağ filtremiz takılıyor. Şanzımanın içi temizleniyor. Volandımızı sıkıyoruz. Renault. Yeni baskı balatamızın montajı gerçekleştirecek. İşte görüntüde. Şanzımanımız takılıyor. Marş dinamomuz takıldı. Silindir kapağı montajlanıyor. Silindir kapağının montaj işlemleri devam ediyor. Yeni kadehlerimiz takılıyor. Yeni horozlarımız paketinden açılıyor. Horozlarımızı takıyoruz. Birazdan montajı gerçekleşecek. Sübap iticileri ve subap itici horozları yağlıyoruz. Eksentrik millerimizi takıyoruz. Millerimiz takıldı. Eksentrik kafesinin kapanması için sıvı contalarımız sürülüyor. İşlem bittikten sonra kafesimiz takılacak. Kapağımıza yapılan işlemler yüzey taşlama, yuva taşlama, subap alıştırma, subap değişimi, gaddi değişimi ve duman lastiği değişimi. Eksentrik kafesinin montaj işlemleri devam ediyor. Gördüğünüz gibi montajı yapılıyor. Temizlik işlemleri devam ediyor. Trigger kapağımız temizleniyor. Havalandırmamız takılıyor. Montaj işlemi yapılıyor. Devir daimimiz takılıyor. Devir daimimizin montajı yapılıyor. Emme manifoldumuz takıldı. Devir daimimizin montajı yapılıyor. Klima kompresörü bağlantı ayağı temizleniyor. Şimdi trigger kayışımız takılacak. Ustamız aracın sentesini ayarlıyor. Eksantrik kaslaklarından çevirerek eksantrik kaslağını çeviriyor Bilal Usta. Arka taraftan da Yusuf Usta kilitleme aparatını takacak. Birinci oturdu. İkincisi yamuk şu anda dönüyor. Evet, oturdu. Alt taraftan kranktan Bilal Usta motoru çeviriyor. Bakın hemen bu noktada kilitleme noktası var. Civatanın giriş yeri şu kadar ufak bir giriş yeri var arkadaşlar. Zaten başka türlü oturmaz. Çevirdiğinizde tık diye krankta bir yuvası var. Şu kadar bir açıklık. Direkt civata o açıklığa giriyor. Bu sefer alt tarafta, üst tarafta da sentede olmuş oluyor. Şimdi trigger kayışı montajına geçiyoruz. Trigger kayışımız takılıyor. Trigger kayışımızın montajı yapılıyor. Trigger kayışımız takıldı. Şimdi trigger kapağımız takılıyor. Montajı olacak. Trigger kayışımız takıldı. Kontrol amaçlı motorumuzu döndürüyoruz. Bilal Usta'nın hissetmesi lazım. Bana tehlikeli şu. Doğrudur. Ben takmadan olmaz. Hadi bakalım. Trigger kapağımız takılıyor. Egzozumuz temizleniyor. Egzoz contamız açılıyor ve takılıyor.
Sonrasında egzoz manifoldumuz takılacak. Montajından sonra işlem sona erecek. Egzoz manifoldumuz sıkılıyor, montajı yapılıyor. Kontrollerimizi sağlıyoruz. 28 Ocak Cumartesi gününden herkese merhaba. Bugünlük işlemlerimiz bitti. Pazartesi günü Megane aracımızın motoruna kaldığımız yerden devam edeceğiz. ...30 Ocak Pazartesi sabahından herkese merhaba arkadaşlar. Yoğun bir haftadan sonra bir günlük aranın ardından haftanın ilk gününden herkese selamlar. İşlemlerimiz son hızıyla devam ediyor. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bilal Usta şu an ne yapıyoruz? En son egzozu sıkmıştık. Şimdi de egzozun motorun bitmesine çok az bir şey kaldı arkadaşlar. Sağ solu toparlanıp arabaya bugün inşallah marş yapıp bitireceğiz arabayı. Sacımız sıkılıyor. Sacımız sıkıldıktan sonra ne yapacağız Bilal Usta? Hangi aşama? Yatırma aşamasına. Yatırım. Şarj dinamo bağlantı ayağı takılıyor. Bilal ustamız bugün biraz rahatsız. Eyvallah. Geçmiş olsun. İyi bak kendine usta, ihtiyacımız var sana. Allah razı olsun. Klima kompresörümüz temizleniyor. Şarj dinamomuz takılıyor. Klima kompresörümüzü takıyoruz. Git kapının önüne bak sen ya. Kapının önündeki adamlara baksana. Bir sor milleti. Kompresör Şuranın milleti. fişi takılmazsa kompresör devreye girmez. Arabanın içinde de soğukluk olmaz. Sanayiye ya. V kayışın gergi bilyesini takıyoruz. V kayışımız takılıyor. Burada gergi yapıyoruz bak. Kayış boyu yetmedi takılmaya. Bu otomatik gergi. Kayışı geriyoruz, değil mi? Evet, buradan otomatik gergiyle açtırıyoruz. Evet. Açtırdık. Şu an bırakıyoruz, kendisi geriyor. Şu an otomatik gergi. Otomatik gergi. Su kursağımız arkadaşlar. Tam şu bölgeye termostatımızı takacağız. Sonra da yerleştireceğiz. Şu bölgeye yerleştirilecek. Su kursağımızın contası arkadaşlar. Şimdi su kursağımıza takacağız. Ondan sonra şu bölgeye yapıştırılacak. Yeni contamızı yapıştırıyoruz. Şu an yapıştırmak için ilacımızı sıkıyoruz. Contamızı yapıştırdıktan sonra su kursağımızı takacağız. Yeni contamız yapıştırılıyor. İlaç sürülüp yapıştırıldı. Onun üzerine su kursağımız yapıştırılıyor. Su kursağımız takılıyor. Montajı yapılıyor. Montaj önemli, montaj önemli. Sen nasıl oldun Bilal Usta? Hastaydın en son. Valla iyileştik Allah. Ve espiritüel gördüm seni, kendine gelmişsin. Tabii. Ben şimdi biraz Tabii, sıcak bir şeyler içtim mi tamam. Tamam. Tertemiz. Yemeği de yedin mi mis. Tertemiz. Tertemiz. Yusuf abi nasılsın sorsana abi. Yusuf Usta iyi değil bugün ya. Yusuf abi çok hasta. Alıştırıcı. Su kursağımızın montajı yapıldı. Hararet muşurumuzu taktık. Sıfır. Şimdi termostatımızı takacağız. Kapağı takılıyor. Evet, termostatımızı taktık. Montajını yapıyoruz. Termostat sıkılıyor. Yeni arka devir daim borumuz geldi. Az gres kanka. Ve devir daim borumuzu takıyoruz. Akis yuvamız takılıyor. Evet. Civataları sıkılacak. Sonrasından montajı bitecek. Bir yandan da Yusuf ustamız arka devir daim su borusunu takıyor. Emme manifoldumuzun oriklerini takıyoruz şimdi. Bunları takmazsak hava alır, arabada rölantide sıkıntı yapar. O yüzden takılması gerekiyor arkadaşlar. Tabii eskise de değişmesi lazım. Çok ezilmiş. Eskileri çok ezildiği için değiştiriyoruz. Çünkü hava alacak, rölantide in çık yapacak. O yüzden hiç gerek yok. Emme manifoldumuzu takıyoruz. Sonrasında bujiler, bobinler, sonrası da hazır montajla bitecek. Sıfır bujilerimiz takılıyor. Sefer. Görüntüde. Tamam. Bujilerimiz takılıyor. Emme manifoldumuzun ve bujilerimizin takılmasından sonra şimdi sıra bobinlerimize geldi. 4 tane bobinimiz var. Bunları takıyoruz. Bilal Usta sıvı conta uyguluyor. Kaçak yapmaması için. Bobinlerimiz takılıyor. 4 adet bobinimiz vardı bildiğiniz gibi arkadaşlar.
Bobinlerimiz takıldıktan sonra motordaki işlemlerimiz sona erecek. Sonra da arabaya takım aşamasında görüşürüz. Bobinlerimizin cıvataları sıkılıyor. Son işlem olarak. Sağ motor kulağımız sökülüyor. Evet, söküldü. Motor kulağımız şuradan kopuk arkadaşlar. Görüyorsunuz. Evet. O yüzden bu motordan böyle, motordan böyle, motordan böyle. O yüzden de Lakluk, motorda lakluk yapıyor. Değişecek. Yedek su depomuz takıldı. Sıfır. Yeni motor takozumuz açılıyor. Takılacak. Eskisini çıkarmıştık. Değiştiriyoruz. Bilal Usta. Evet, montajı da yapılıyor. Motorumuz aracın altına çekiliyor. Birazdan araca takımı gerçekleşecek. Araca yeniden takılacak. Kontrollerinden sonra hazır halde müşteriye haber verilecek. Gel. Motorumuz araca takılıyor yavaş yavaş. Aracımız motora doğru indiriliyor. Motor kulak montajımız tamamlandı. Vites halatlarımız takılıyor. Vites kollarımız takıldı. Debriyaj havasını alacağız şimdi. Debriyaj havasını alacağız şimdi. Burada şu bilyerin girişinden havasını alacağız. Bilyerin girişinden havasını alacağız. Tesisatımızı toplamaya başladık. Soketlerimiz takılıyor. Tesisatımız takılıyor. Bilal Usta tarafından tesisatımız takılıyor. Şarj dinamosu, soket ve bağlantıları takıldı. Bobin fişlerimiz takılıyor. 4 bobinimiz vardı. Onların ayrı ayrı fişlerini takıyoruz. Marş dinamosu, soket ve bağlantıları takılıyor. Motorumuza yağ koyuyoruz. Aracımıza akümüzü takıyoruz. Kapat aç, benzin var mı? Evet, marşı verdik. Motorumuz çalıştı. İşte bu. Maşallah, saat gibi takır takır. Bilal Usta, okey mi? Okey. Şu an Yusuf Ustamız üste çıktı. Üst tarafı toplayacak. Bilal Ustamız da alt taraftan alt kısmı, alt takımları toplayacak. Araba teslim. Yusuf Usta üste çıktı. Üst tarafı toplayacak. Alt tarafa da Bilal Usta geçiyor. O da alt takımları toplayacak. Egzoz contamıza badal sürüyoruz. Egzozumuzun montajı yapılacak şimdi. Egzoz contamızı takıyoruz ve egzozumuzun montajına geçiyoruz. Yeni somunlarımız takılıyor. Egzozumuzun montajı başlıyor. Hava filtremizi değiştiriyoruz arkadaşlar. Bu eskisi, şu gördüğünüz yenisi. Hava filtremizi takıyoruz. Tak bakalım Yusuf Usta. Sol akis takılıyor. Yusuf Ustamız sol akisi takıyor. Akis körüğü değişti. Yenisini takıyoruz şu anda. Sağ dışı küskürüğü de çekecek. Şanzıman yağımızı koyuyoruz. Bilal Usta, eline kuvvet. Şimdi sırada traversimizin takılması var arkadaşlar. Görüyorsunuz yerde. Birazdan takılacak. Traversimizi takıyoruz arkadaşlar. Bilal Usta ve Yusuf Usta birlikte takıyorlar. Traversimizi oturtuyoruz. Ondan sonra montaj işlemine geçilecek. Küçük traversimizi montajlıyoruz. Sonra da büyüğünü montajlayıp bitireceğiz. Aracımızın son durumu nedir? Sizden bilgi alalım. Salıncakları tutacağız. Kaç tane sıkacağım civatalar var. Ondan sonra tekerleri bağlayacağız. Bugünlük bu kadar. Zaten işlemleri
bitti. Yarın bir test sürüşünü yapacağız. Antifrizini bu gece ya koyarız ya yarına bırakırız. Müşterimiz kendisi almış zaten antifrizi. İşlemler bitti sayılır. Son kontrolleri. Bilgilendirme için teşekkür ediyoruz Bilal Usta. Kolay gelsin. Yeni Z rotlarımız takıldı. Evet, eskileri de bunlar arkadaşlar. Yenilerini de taktık şu anda. Şimdi lastiklerimizi takıyoruz. İki lastiğimizi de takıyoruz. Lastiklerimizi montajlıyoruz. 30 Ocak Pazartesi akşamından herkese selamlar arkadaşlar. Haftanın ilk gününü Renault Megane motorunun işlemleriyle bitiriyoruz. Yarın kaldığımız yerden devam edeceğiz. Herkese hayırlı geceler diliyoruz. ...31 Ocak Salı gününden merhaba arkadaşlar. Aracımızın işlemleri bitti. Şimdi birlikte aracımızın test sürüşünü gerçekleştiriyoruz. Motor ses yapıyor mu onu test edeceğiz. Çekiş nasıl onu test edeceğiz ve teste başlıyoruz. Alt takım güzel. Sorun gözükmüyor. Rot ayar. Arabaya rot balans. Balans. Balans yap. Rot balansa girecek araba. Rot balansa girecek araba. Evet, burada aracın çekişinin gücünü ölçeceğiz. Burada aracın çekişinin gücünü ölçeceğiz arkadaşlar. Bakalım aracın çekişi nasıl? Hemen bir geri dönelim. Güç ölçümüne başlıyoruz arkadaşlar. Çekişi güzel. Bir de öteki bayıra git Yusuf bakalım. Öbür bayıra da gidelim. Bir de orada bakalım. Aracımızı bir kez daha teste sokuyoruz arkadaşlar. Bu sefer başka bir bayıra geldik. Bir de orada deneyelim diyoruz. Evet, güzel. Hiçbir problem gözükmüyor. İki bayırda da ölçümümüzü tamamladık. İkisinde de herhangi bir sıkıntı çıkmadı. Gayet güzel.
Aracımız Megane 2. 206.758 kilometrede trigger değişimi yapıldı. Devir daim değişimi yapıldı. Direksiyon kayışı değişti. Klima kayışı değişti. V kayışı değişti. Yağ kartımız da hazır. Yağ filtresi değişti. Hava filtresi değişti. Antifriz değişti. Şanzıman yağı değişti. Kartlarımız hazır. Araca koyuluyor. İşlemlerimiz tamamlandı. Megane 2 aracımızın test sürüşü tamamlandı arkadaşlar. Hiçbir sıkıntısı yok. Arabamızı müşteriye teslim etmek üzere yıkamaya veriyoruz. Müşterimize bizi tercih ettiği için teşekkür ediyoruz. Bizi takip etmeye devam edin. Değerli vaktinizi ayırıp bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz alt taraftan like tuşuna basmayı unutmayın. Yorum yaparak da görüşlerinizi ve önerilerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Ayrıca eğer videomuz çok faydalı olduysa, sizin işinizi gördüyse hemen yorum kısmının altında süper teşekkür var. Buradan ufak miktarlarda bizlere destekler sağlayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.